A shu eˬ htaˇ ceˇ, mawˬ leh awˬ hk'e tawˍ naꞈ k'uˉ awˬ chawˇ te daꞈ ve ceˇ. Teˇ nyi le awˬ chawˇ te daꞈ ve ceˇ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, lawˬ k'aˉ hk'aw ca hpfuhˆ leh toˇ e leh lawˬ k'aˉ hk'a suhˍ taˆ e leh, mawˬ leh tawˍ naꞈ k'uˉ chaw, mawˬ chaw suhˆ cehˬ taˆ leh iˉ suhˍ shaˉ lehꞈ ve ceˇ. Tawˍ naꞈ k'uˉ chaw suhˆ cehˬ taˆ e maˇ puiˉ leh maˇ lehꞈ ve, awˬ chawˇ k'oˆ piˇ, Caˬ moˍ k'oˆ piˇ, Caˬ moˍ-oˬ, nawˬ ve iˉ suhˍ taˆ e gaˬ ve nawˬ ve awˬ chawˇ kaꞈ iˉ suhˍ tcuhˉ shaˉ cehˬ a neˬ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ, a shu kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ k'o taˆ la leh shaˉ lehꞈ hk'e k'oˆ ceˇ. Tawˍ naꞈ k'uˉ a hk'e tiˉ k'oˆ piˇ leh, nyiˇ pawˆ sheh pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ, taˆ la leh shaˉ lehꞈ la teˇ k'oˆ, tawˍ naꞈ k'uˉ suhˆ cehˬ taˆ e maˇ puiˉ pa taw le, maˇ lehˬ, nawˬ meh awˬ chawˇ hk'e naˉ daꞈ kaꞈ nawˬ meh iˉ suhˍ shaˉ lehꞈ g'a ve ngaˬ maˇ taˆ gaˬ ve kaꞈ ngaˬ maˇ g'a lehꞈ. A tcuhˉ shaˉ lehꞈ neˬ k'oˆ kaꞈ maˇ te piˇ, hk'aˬ naˉ lawˬ kaꞈ maˇ g'a leh, tawˍ naꞈ k'uˉ tcuh awˬ chawˇ hk'e naˉ daꞈ kaꞈ maˇ shaˉ cehˬ g'a leh maˇ g'a lehꞈ dawˇ leh, yawˇ k'o mvuhˇ hpi chehˇ leh g'aˇ hteꞈ shaˉ lehꞈ maˍ ve le. Oˇ hk'e te teˇ yanˇ, yawˇ hui tawˍ naꞈ k'uˉ tcuh kaꞈ meuꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ geu g'aꞈ bvuhˇ hkuꞈ ve ceˇ. Awˬ geu g'awˬ bvuhˇ hkuꞈ leh, yawˇ kaꞈ hk'e te aˉ leh awˬ hk'e yawˇ dawˇ a ve ceˇ. Awˬ geu bvuhˇ hkuꞈ aˉ leh, nawˬ shu hk'aˆ lonˉ hk'aˆ nyiˇ kaˆ hk'aˆ awˬ kaˬ lonˉ taˆ e leh, nawˬ k'ai tehꞈ hk'e dawˇ ve ceˇ. Yawˇ hk'e te leh hk'aˆ nyiˇ hk'aˆ awˬ kaˬ lonˉ tawˍ naꞈ k'uˉ tcuh nawˬ taˆ e ve ceˇ. Nawˬ taˆ e leh, hk'aˆ nyiˇ kaˆ hk'aˆ awˬ kaˬ lehˉ awˬ chehˇ a leh, hpuiˇ deˇ hk'e te hk'e te chaw yaˇ ca tawˆ nyi la ve ceˇ. Chaw yaˇ ca tawˆ nyi la leh tawˍ naꞈ k'uˉ a tcuh oˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, tawˍ naꞈ k'uˉ tcuh daꞈ jaˇ k'oˆ ve pa taw, aˉ poꞈ maˇ deh law k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e te te chaw yaˇ tcuh le, tawˍ naꞈ k'uˉ a hk'e iˉ kaˆ kuiˬ a leh teˇ jaˆ teˇ jaˆ jaˆ pfuhˍ piˇ a yaꞈ nyi, tawˍ naꞈ k'uˉ hk'awꞈ nawˉ awˬ mehˆ ba, g'awˇ g'awˇ awˬ mehˆ ba ve chaw yaˇ iˉ kaˆ jaˆ pfuhˍ ve ceˇ awˬ kuiˉ le. Chaw yaˇ iˉ kaˆ teˇ kaˆ teˇ kaˆ jaˆ pfuhˍ piˇ leh oˇ yawˇ awˬ mehˆ vawˇ vawˇ k'ai ve ceˇ. Oˇ teˇ nyi yaꞈ nyi hk'a gaˬ tawˍ naꞈ k'uˉ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ mehˆ ba cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh shu k'oˆ piˇ ve, tawˍ naꞈ k'uˉ a le awˬ peꞈ kaꞈ hawˉ jaˇ leh, awˬ hawˉ jaˇ leh, hk'a dehꞈ jaˆ pfuhˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te jaˆ pfuhˍ piˇ leh nawˬ hk'e te aˉ leh, tawˍ naꞈ k'uˉ tcuh yawˇ k'oꞈ e ve ceˇ. K'oꞈ e leh mvuhˇ lawˬ k'aˉ awˬ k'awꞈ yaꞈ e leh awˬ chawˇ caˬ mawˬ aꞈ k'awꞈ mawˬ ve ceˇ. Caˬ mawˬ k'awꞈ mawˬ leh, Oˇ, awˬ chawˇ nawˬ meh daꞈ jaˇ, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ. Chi hk'e taw taw daꞈ ve kaꞈ g'a veuꞈ law, hk'aˬ hk'e te leh g'a veuꞈ ve le k'oˆ ceˇ. Teˇ pawˆ tawˍ naꞈ k'uˉ tcuh yawˇ htaꞈ beuꞈ jaˇ leh, yawˇ htaꞈ maˇ lehˉ laˇ leh yawˇ beuꞈ jaˇ leh, Ngaˬ nawˬ iˉ suhˍ shaˉ lehˉ k'oˆ kaꞈ maˇ lehˉ laˇ leh ngaˬ maˇ g'a caˇ leh meuꞈ jaˇ leh awˬ geu bvuhˆ hkuꞈ e leh nawˉ hk'aˆ nyiˇ hk'aˆ awˬ kaˬ lehˉ chehˇ a leh, shu aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ve chi hk'e te feuˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e teˇ yanˇ caˬ mawˬ tcuh oˇ hk'e k'oˆ piˇ a leh, hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ caˬ nawˬ tcuh yawˇ hk'a dehꞈ na ceˇ. Hk'e te yawˇ hk'e k'oˆ piˇ ceˇ. Yawˇ caˉ ve awˬ hk'e oˇ shu baˬ ve htaˇ hkaꞈ yaꞈ shaˍ mvuh kanˉ ku laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve g'awˆ caˉ leh nawˉ hk'aˆ nyiˇ hk'aˆ awˬ kaˬ lehˉ k'ai leh ngaˬ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ chi hk'e g'a deh ve hk'e k'oˆ piˇ ceˇ. Teˇ pawˆ caˬ mawˬ tcuh kaꞈ oˇ shu htaˇ hkaꞈ yaꞈ baˬ ve shu caˇ baˬ ve kuiˉ nuˬ behˬ nuˬ ve shu g'aˆ vaꞈ suh ve g'awˆ caˇ ceˇ hk'a peu-eˬ g'awˆ caˇ nawˉ hk'aˆ nyiˇ hk'aˆ awˬ kaˬ lo mawˬ chi yawˇ kaꞈ aˉ poꞈ deh gaˇ leh bvuhꞈ deh gaˇ nawˉ ca ca chehˇ ve ceˇ. Te leh hpuiˇ lawˬ laˇ ve ceˇ. Mawˬ laˬ ve hpuiˇ lawˬ leh shu ca nyi ceˇ. Po htawˇ caˬ mawˬ tcuh kuiˉ nuˬ jaˇ neˬ k'oˆ leh, shu chaw teˇ hk'aˆ hpuiˇ suhˍ leh g'aꞈ chuˬ leh cheꞈ pehˍ ve yoˬ ceˇ. Chaw chi nyiˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai le. Yawˇ maˇ daꞈ ve pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ a shaꞈ g'a shoˉ ve le. Tawˍ naꞈ k'uˉ k'o hk'e yawˇ maˇ g'a shoˉ le. Yawˇ daꞈ ve awˬ geu g'a daꞈ pa taw aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jehˬ g'a teh leh, yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve le. Yawˇ lawˇ hpaꞈ g'uiˬ pa taw shu yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, htaˇ hkaꞈ yaꞈ teˇ g'awˆ caˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tu nuˇ tu shaˆ suh ve g'awˆ caˇ nyuˬ nyuˬ hk'aˇ hk'aˇ g'awˆ caˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'e nawˬ hk'aˆ k'awˉ dzaw k'ai leh kuiˉ nuˬ jaˇ leh, shu g'aꞈ dawˇ leh hpuiˇ g'aꞈ cheꞈ pehˍ sheˍ ve ceˇ. Yawˇ ve a shaꞈ oˇ kaꞈ ceh peuˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve chi hk'e yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ te k'o lehˬ, le, maˇ daꞈ ve awˬ pa taw g'a luˬ g'a sheˆ la mehˍ. Daꞈ ve chaw k'o lehˬ, daꞈ ve kanˉ te ve awˬ chawˇ daꞈ ve te ve k'o lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ chawˇ te ve ka tiꞈ yeˬ k'o lehˬ, daꞈ ve awˬ chawˇ daꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve shu aꞈ te luˬ piˇ a dawˇ k'o, yawˇ k'awꞈ g'a to g'a k'awꞈ luˬ la ve yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve shu aꞈ te luˬ piˇ a dawˇ k'o, shu a shu yawˇ awˬ to g'a luˬ la mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ hk'a te awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ ga daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'o a shaꞈ teꞈ le. Chaw lehˬ, tu nuˇ tu shaˆ htawˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ chawˇ te daꞈ, chaw yaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ awˬ chawˇ te leh teˇ geh chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ ve, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ htaˇ teˇ g'aˇ luˬ kuiˬ teˇ g'aˇ suh kuiˬ naˬ kuiˬ awˬ ga daꞈ cawˇ ve yoˬ. Tawˍ naˍ k'uˉ leh Bawˬ awˬ chawˇ te daꞈ hk'e maˇ daꞈ ve te ve chaw, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ g'uiˬ piˇ k'o g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ le. Daꞈ ve htaꞈ te ve hk'e k'o yawˇ maˇ g'a luˬ maˇ sheˆ taˍ le. Ngaˬ hui chi htaꞈ henˇ yuˬ leh, daꞈ ve tawˬ naˍ k'oˆ hk'e le, shu hk'aˬ hk'e te piˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le tawˬ naˍ k'oˆ henˇ yuˬ le. Tawˬ naˍ k'oˆ lehˬ nuˇ nehˬ ve haꞈ pehnˇ ve, yawˇ suhˆ ceh kaꞈ maˇ taˆ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ le, awˬ geu awˬ bon hkoꞈ ve hawˉ pa taw daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.